Arkiman, lukuman, arkifrow, lukufrow, tide freida, breki ten, dan un de na a sani. Wi e bari wan switi kon na ini, yu e ferstan, wi e bari odi tu, tak' un kaka yesi fu arki èn luku den prenspari boskopu. Sobun so, arkiman, lukuman, san wi e taki dyaso, un de ini foroisi, ini gadri, achtertuin, winsi ini café, winsi pe yu de, un de na a sani. Dan yu e ferstan taki, dan un span unsrefi fu arki prenspari tori, want un fu a programa disi, un no e lemboliseri, nok dot soner. Iya, un no e du dati, ma fosi un go moro fara, fosi mi de abra, want te yu taki wan pisi, yu mus de abra, den man taki, te yu taki wan pisi, yu mus libi afu. We dan fosi mi kba libi afu gi brada Ruth, dan mi e feliciteri brada Aluma, yu sabi, bigi gowli fu Sranan. Èn so a e verdedig a gowli fu VHP tu. Yu e ferstan, want a brada disi na wan dyadya VHP'er. Èn en nanga en stekte e wroko, dus wi e feliciteri en. Wi e begi Gado blesi gi en. Ya, masra Gambo. Èn ook tu, mi ook e feliciteri Aluma. Dati un mus du natuurlijk. Namens VHP ook tu e feliciteri a man. Èn namens a programa disi. Ma yu abi tu sma ook tu. Tu bigisma. Iya, bigisma. Iya. Kari kon. Masra Rasam. Wakti, a owru ambassadeur fu Sranan. Ya toch, a ben de na Indonesië toch. Iya, so, moi so. A man tapu bigi yari tu toch. Iya. Èn ook tu wan frow, wan Sneisi. Iya. Wan Sneisi e arki un ook tu yara. Iya, Sneisi e arki unu. Ya toch. Èn ook tu wi e feliciteri den Sneisi nanga a dei fu den fu tamara, fu satra. Dati. Dan den abi den dei ook tu. Natuurlijk. Èn wi o gi den wan poku later. Later wi o gi den wan poku. Èn a Sneisi san friyari na Tyontyilim. Moi so. Tyontyilim. En nanga Rasam. A gersi leki den meki afspraak, want den tapu 82 yari. A no spotu. Mi e taigi yu, èn efu yu teri den tu samen, dan omeni doro kba. Dan na Indonesië go miti China. Mi e taigi yu. Alo. Dus wi e feliciteri den, a programa disi e feliciteri den, omdat den sma disi e arki unu èn zeker Rasam. A man e gi un bepaalde tori ook tu. Èn a man e gi un commentaar. A man e gi un commentaar. Èn a man e corrigeer tu. Dati. Dati na a tori. We arkiman, lukuman. Dan efu mi luku fa den sani e psa tide na a dei, want tide wi o behandel a economie fu Sranan, want yu mus begrijp tak' VES, Vereniging Economisten in Suriname, den man dati go poti a begroting sani fu pers onder wan vergrootglas. Èn dan di mi go leisi, di un fu Sranan san e psa go leisi, go luku, dan un kon ferstan tak' un no kan libi a tori disi so. Want na san a sa bayo, wi o broko en kon gi den pikin moni meki den ferstan san e psa. Want den e firi en aan de lijve. Yu e ferstan? Ma dan fosi un go tapu a pisi tori dati, yu ferstan? Yu bari den sma odi a tra sei. Mi no bari den ete. Yongu, bari den sma odi, ma wan dati dyarusu o fadon. Natuurlijk, dyarusu o fadon. Wi e taki den sma odi, den diaspora sma, ala sma na tra sei, Doisei, Amerika, Tata, ala sei, den Srananman, wi e taki odi, èn un sabi tak' den sma dati e arki unu, èn zeker af en toe den seni boskopu gi un ook tu. Uiteraard. Natuurlijk. So, we, leki fa mi ben taki kba, dan un ferstan taki san e psa now te yu volg a ekonomia ini a kondre èn den sani san wi o meki un ferstan, dan na kontrari fu san sma ben e taki a tapu wagi. Yu ferstan, want ik breng het altijd in herinnering. Omdat ini a libi disi, uit je fouten moet je leren, ma disi ede no e leri, yara. Nee, en ede no e leri, a no e teki. So, we dan un arki èn un luku san gebeur. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Heri dei mi e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Ala sani mus drai go baka. Wi e feti gi den pikin. Wi e feti gi den portisma. Èn daarom meki wi e kari alamala kon na strati. Waar is meneer Hooghart? Waar is meneer Hooghart? Omande. Na wan volksgevecht. Na wan volksprotest tegen a wanbeleid fu a regering disi. Dus un luku bun. We gaan vannacht vijf. Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben, zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Een corrupte, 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 corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Ik stem weer op Bouta. Ya, masra Gambo, dan un yere san a man e leg uit. Èn efu yu luku now, yu si taki den economisten, den man sidon luku a tori. Èn dan un si taki na probleem yara. Dus san den man si onder a vergrootglas, a no e boi. Na moeilijk tori dape yara. Fromu. Mi e taigi yu. So, ma fosi un go na a pisi tori dati, dan un mus ferstan taki un o taki pikin VHP tori. A musu. Ya. Want den man e move. Den man e move e gwe. Den man e move e gwe. Natuurlijk. Yu sabi toch, a karavan fu VHP. Red Suriname. Red Suriname, arkiman, lukuman, can you imagine? Na no sport sani e gebeur yara. Èn den man e gro leki koro. Ya, zeker. Ya. Ma oké, dan so, yu sabi taki nownow dan un lasi wan brada, tu brada, voorlopig un e taki over a wan. Masra Shailendra Girjasing gwe, den kremeer en woensdag. Èn dan masra Chan ben taki tangi ook tu, wan granlanti krutu-oso ben abi wan rouwvergadering. Dat mi begrijp, ya. Ya, èn dape masra Chan ben taki tangi namens, want a ben go luku a man èn a man ben seni boskopu kon fu ben taki tangi dape èn so. Yu sabi toch, èn a ben kondoleri a famiri ook tu nanga èn a Sranan volk. En speciaal Kauna. Want eigenlijk a brada disi kmoto a Nickerie. Ya, no, Nickerieman, ya. Ya, Nickerieman. Yu sabi toch, a man, èn a ben wroko. Ya, a ben seti ensrefi in, èn a ben de ini omeni orga Lions disi. Dus het was, a ben de wan sma nanga wan sociaal karakter. Yu sabi toch, sociaal maatschappelijk. Yu e ferstan, arkiman, lukuman, dan un e gwe moro fara nanga VHP tori. Ornamibo. Ya, we abi the people dape. Iya, na pe a doti e trowe so, a vernietiging. Ya man. Ma a ben bun. San mi e begrijp. Ya, den sma ben breiti. Yu sabi toch. Want san na a sani, masra Chan nanga den sma fu en gwe dape, yu sabi nanga en gevolg. Èn den go dape, ma a no ben de taki den go beloof sani. Nee, VHP no e beloof direct. VHP e leg yu uit taki yere, wi o du dati, èn yu mus wroko mee, want ala Srananman weteri toch. Èn san na a sani, san mi yere masra Chan e taki. Masra Chan taki yu mus gi VHP genoeg zetel fu kan verwerf regeermacht. Dati. Yu sabi toch. Dati. Dus yu mus gi en genoeg, yu no mus dwengi en fu go wroko nanga suma a no wani fu go wroko nanga en. Sobun so a nyan dati den man e kari en samsadu. Yu sabi san wani taki samsadu nyan, arkiman, lukuman. Samsadu nyan wani taki a te yu go na wan presi den man gi yu wan nyan. A nyan petepete. Yu no man nyan en, ma fu sma ai dan yu abi fu nyan en. A no bun yara. No, helemaal niet. Oké. So, we dan, dati waarom meki masra Chan e waka miti a volk fu taki nanga yu, fu leg yu uit fa a sani mus go èn fa a kan. Yu sabi toch. Dati wani taki efu yu e poti yu skowru ondro a wroko, dati wani taki yu e du mee nanga Red Suriname. Yu e ferstan a tori, arkiman, lukuman. Dus in principe san yu e leg mi uit, a sani don na a volk srefi, san a wani, èn VHP kan du a wroko gi yu. Iya. Dati. VHP sowieso nanga den tra maatschappelijke groepen, nanga tra politiek tori. Wi e ferstan. So dan wi e kon na nesi fu a tori srefi fu tide. Iya, want tide un mus taki en na a fasi, un sabi taki vers ben hori wan leisi toch. Dati mi e begrijp. Iya, arkiman, lukuman. Dan san den man taki a begroting tori di pres ben sani, den man taki na cat and bull story. Dati mi e begrijp. Yu no sabi san wani taki cat and bull story. Dati mi e begrijp, yu. Na komedi, na leki te yu e leisi oki tapu tu lambik, den tori dati, dunia tori. Dus san yu wani taigi mi, dus a regering disi e trowe ston baka of continu tapu ini a ai fu den volk. Yu no e taki a sani bun. Den gi mi, den gi mi. Den man e trowe ston. Altijd a truck de lailai. Ya no? Ya. So. Ya. Yu sabi toch, want a tekort, a fictief, a tekort na wan fictief sani den man skrifi gi. Yu e ferstan, arkiman, lukuman, dus wi e taki over 2019. Want efu a no sani, dan yu no man wroko toch, dan ben je onwettelijk bezig. Yu sabi toch. A uitgave de taki den man, dus san regering taki, 15 miljard uitgave de. Yu sabi toch. Èn dan den man taki a tekort, dus san den man o kisi na 6,3 miljard. Dus a tekort bigi na 8,7 miljard. Èn dati mi e meki un si san na a sani, want efu yu no go leni, dan na disi na a plaatje san yu e si nownow. Te yu no go leni, want un ben taki a tori disi kba. Ma wi e kon baka na tapu a tori. Alleen dati un wani yu leki volk, na san a sa bai yu, yu mus ferstan san e psa. Yu e ferstan. Èn dan pe yu o go leni a moni? Dati na wan problem. Iya toch? Dati na wan bigi problem. Want te yu o go leni, yu o panti. No wan sma no e leni sani gewoon. Yu mus panti. Want yu na beimen. Mi e taigi yu. Yu staat rood. Dus no wan man no leni moni gewoon. Ma dan wan olo opo ete. Mi no sabi, yu no man taigi mi. Luku, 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 luku. Kande yu kan taigi mi yara, sortu olo opo. Wan olo opo ete yara. Gi mi, baya, gi mi, gi mi, gi mi, gi a volk. Na den Afrikan dati bori a olo dati. China. Na olo dati opo ete. Ya, ma un dape pikinso kba. Iya, pikinso kba. A no pikinso pikinso, un de moi a pasi en kba. Omdat yu taki a olo. Dan san na wan krater now. Iya, na krater. Dati yu leg uit. Yu sabi toch, want den bereken taki busi tron maand, den bezig e tron maandlandschap. Sma ben bari taki noti no bo psa nanga Telesur. Huawei. Telesur e rigeri. Yu sabi toch, wan problem dape. Yu sabi, want te nanga now yu no man taki pe yu o leni a moni. Èn un fu a programa disi abi a firi tak' a den Sneisi yu o go leni. Want dati na enige mogelijkheid. No, man no wani leni moro. Yu na tra mati. Mati no de moro. Yu nanga Ptata no de moro. Kande, kande go leni na Haiti of so. Haiti. Kande. No, a no abi go Haiti. Cuba de tu. Dati na den mati toch. Obiang. Obiang de tu. Suma dati? Europa den man e si. Ma what about Venezuela dan? Venezuela. Yu kan go leni dape tu. Dan den man so wan bigi oliebron toch den e pina. Dus dati. No sabi fa den o du. Yu sabi toch. Cuba taki pe yu poti mi. Cuba abi paiman na Joegoslavië. Yu sabi toch. Dan Cuba no man pai den dala, Cuba aksi efu den kan pai nanga wijn. Win di yu e dringi. So. Iya, den man taki wi o du ruilhandel. Den Joegoslav taki no money. Money. Money talks. Den man wani si a dala. Dala. Ya, tuurlijk. Iya, Trump. Yu sabi toch. Dus dati te yu luku, dan na China yu abi fu go. Ma de consequenties. Want omdat yu no e drai yu economie bun, dus a corruptie e firi hoogtij, dan san kan psa nanga yu, dan yu luku san psa nanga wantu kondre ini Afrika. Den kondre Sri Lanka, Zambia, ala den man dati. Dus te a langa, a gewoon yu o sidon. Yu yere taki korpschef a wan Sneisman. Mi leg yu kba uit. Ma mi leg yu uit kba. A sani no de dati yu e kmoto a Tata kon, yu kan go a Tata, ma nanga yu kan go toch. Dan te yu e kon, dan te yu doro Sandrei, yu abi fu taki Sneisi. Yu abi fu taki Sneisi. Ya, dan man taki pe yu paspoort de. Sneisi. Den abi fu taki Sneisi. Ya, ala den sani dati kan gebeur. Baka te yu go leni yu no man pai, want yu no e bow yu economie op. Èn den man fesi e go moro fara, arkiman, lukuman, dus den man taki a tekort fu yu. Yu sabi toch, nanga lening yu o tapu en, yu no man gi aan pe yu o go leni, èn mi taigi yu san kan psa nanga yu, yu sabi toch. Dus a tori no moi. Helemaal niet. Èn so musu un no e go na Parijs yara. No, no. No, no. Helemaal niet. Grawan gebow fu Parijs no de moro. Dat ook. Dan fa musu un o du? Dan strati yu abi fu tan. Hallo. Yu e tron zwerver. Zwerver. Zwerver, yo. Iya toch. Yu sabi toch. Ma den man taki a sani disi na wan belazerd tekort. Want moro sani e anga na a sani na ori a spotu tekort. Dus yu e ori man spotu. Yu sabi toch, na wan verkiezingstekort. Yu sabi toch. Omdat witte jongens in korte broeken, dus prijs fu delfstoffen, yara. Dus gowtu nanga den sani dati. Oli nanga den sani dati. Oli stijg. Ma yusrefi no du noti, yara. Ma yere no. A regering, san a regering e du? Aksi mi san a e du. Yu no du noti, want den man e du wan sani. Ne mi wani aksi a regering. Efu na den e meki a gowtu, den go ondro gron go meki a gowtu. Of den e go ondro se nanga den. Alwe, apropos, mi yere oli no feni baka. Nee, a no feni. Oli no feni baka. No, a no feni, a no feni. Dus den man ben e rei kata fu dati tok. Yu sabi tok. Dus den man disi nanga tin fowru na wan. Tin fowru beleid. Yu sabi tok. Mi e taigi yu, masra Gambo. Den man disi na leven in de hoop en sterven in de verwachting. Yu sabi, yu ben leg a sani uit. Den man e tnapu wan bergi, dan yu luku a ster tok. Iya, so, iya, dus dan den man e tnapu na tapu a berm. Arkiman, lukuman, dan te den tnapu na tapu a berm, dan den man e wakti te wan meteor e lusu kmoto, wan vallende ster. Dan den man e spreek wan wens uit taki, mi e hoop tak' a koers saka. Bijvoorbeeld tok. Dus dati. Dan te mamanten den e si tak' na 9 kapito noti, yere, ma kan no krabasi. Na sori kaba. Yu sabi tok. En dan, dus dankzij dati, dan gersi leki yu e si a sani dati leki wan bigi inkomsten. Is geen verdienste. Want je hebt niet ervoor gewerkt, yu economie no e waka. Yu sabi tok, yu economie no e waka. En dan yu e taki ya, evenwicht de na economie. Ya no. Ya. Dati a man leg uit. Omdat door a situatie ini a kondre, sma no e importeer, dus a handel no e drijf, a no e waka. Yu sabi tok, noti no e wroko. Dus yu hebt a import no man tyari evenwicht kon gi yu, yu sabi tok. Bedrijven gaan over de kop. Yu sabi, productie no de. Noti fu den sani dati no de. En de consequenties tok fu den sani. Werkloosheid. Altijd. Onderwijs taki pe yu poti mi. Dati. Ma yu kisi pati karta leki buku. A skoro. Yu sabi tok. Dati. Baso taki pe yu poti mi, volksgezondheid. Baya, mi yere a masin, a baso masin go na Nickerie. A go na Nickerie. Iya. San a go du dape? A o go meki pas. Ya no? Iya. Maar dati mi begrijp ook tu. Nochtans blijkt het taki, arkiman, lukuman, leki fa un ben taki, solanga optimaal dresi no de, nanga te den man verwijs yu go na Atos nanga den sani, dati yu man go sondro fu bijbetalen nanga den sani dati, want a sabi e pramisi. Yu sabi, dan winsi yu tyari a masin go, a karta meki, a karta na fu psa go luku a datra. Dati wan. Neks moro. Yu klari. Yu klari. Dus te yu wani beter, dan fu yu luku a karta nomo, dan klari. Dus dati, en den man fesi taki fu bedrijf economie, yu sabi tok, na productie yu mus tyari kon. Na altijd tok, efu yu no abi productie, dan fa yu e drai wan sani? Yu no man tok. Den e gersi stilstand water. Meneer. En dan volk e gersi wan papira boto ini a bedi. Volgens mi a regering disi e bereken taki efu mi leni sensi, dati na economie leni nomo. Leni moni. Leni moni. Nanga leni moni den man e tapu olo tok. Dan den man taki mi begroting de dati. Sluiten. Mi e taigi yu. A no kara. Fu kan wini verkiezing. En te den man si wan wini verkiezing, den mus luku fa den e kon begi, fa den e du den sani. Den e teki ai luku, arkiman, lukuman, fa den man e du. En dan te den wini a verkiezing, luku san den du nanga yu. Dan abi den skopu puru. Den klari. Den klari. Mi e taigi yu. Want den man e frede fu pak a crisis aan. Want den man sabi taki efu den pak a crisis aan, dan na wan probleem. Den man wan probleem, sma no lobi den moro. Dus dati wani taki yu e hori a volk a spotu. Ya, dati wani taki yu e bereken, na politiek yu e reken na 18 mun ete fu go, 18. Iya. Dus den bepaalde tori san den man mus du srefi, den man no du moro tok. En den man taki te yu e bedrijf economie, yu e seti a economie na lang termijn. Dati wani taki yu kan waka langa. Luku o langa yu ben kan bow oso nanga 7 procent. Luku o langa yu ben kan bai wagi nanga 7 procent. Dati na lang termijn tok. En a batterij VHP ben de ini a tori dati. Yu e begrijp, arkiman, lukuman. Yu e ferstan. En den man fesi e taki moro fara, den man taki te yu wani du en bun, den mus du en samenspraak nanga den sociale partner. Dati na altijd. Sobun so VSB, ASFA, ala vakbeweging. Dus ala den man mus tyari den inbreng, ma a regering disi no lobi a sani dati. Nee, nee. Den wan beslis tok. Yu sabi suma den sociale partner fu a regering disi? Den man di e opo tapu den doro fu den minister nanga den directeur. Dati den man tan den sociale partner. Ya no? Iya. Ma daarom yu si fa a sani e go, fa a sani e go na kondre tok. Iya. Yu e begrijp tok. En dus dati te yu si ala den sani san e waka, dan yu e kisi criminaliteit, corruptie. Yu sabi tok, wi e corrumpeer en dati e firi hoogtij, yere, corruptie. Mi e taigi yu. En suma bestrijd, suma bestrijd. Suma bestrijd a corruptie. A corruptie. Pres ben taki a bo sroto afu VHP. A sroto. A sroto. Ma dri de wroko, a munde, dan mi o meki un yere fa a ben taki. Taki a o sroto a fufei ape. Ja, zeker. Verstaan. Zeker. En, maar wan sani mi de zeker taki a taki. En hij geeft het toe. We hebben een rommel van het land gemaakt. Ja, dat heeft hij gezegd. Dat heeft hij gezegd. En dat zie je ook. Dat zie je ook. Dat in de zeker weten. Dat is 100 procent, ja. Dat un kan gi en leti. Dat un kan gi en leti. Taki a meki wan rommel fu a kondre. Arkiman, lukuman. Dus un no man moro nanga a sani disi. En dati te yu luku, te mi e go over a ekonomi tori, a fasi fa a sani, un yere fa a odo di den man taki, Gado kiri meti gi gwasiman. Na dati na a tori fu a ekonomi fu Sranan. Dus omdat a overheid, a regering e tan ondrogron, dan den e pusu a gowtu kon na loktu. Den e go na ondrose, dan den e pusu a oli kon na loktu. Iya toch. A no san a de yara. Den man e howpu toch. A leki te wan man, yu no sabi sortu go, yu no sabi sortu slenger, yu no sabi sortu peiri. Ma angri e kiri, den e waka ini busi, den e si wan man meti didon dape, den e teki en. Den e teki en. Iya, a dyersi a yu kiri, den e kon na oso. Den anga e skowru, den e bari gi sus taki mi kiri meti. Terwijl a tra ontiman meti yu teki. Hallo, arkiman, lukuman, na a sani dati e gebeur. Fa a waka moro? Mi e taigi yu. Ma ya, Masra Gambo. Mi e taigi yu, yu ben taki over den oso 7 procent. Iya. Ya, un mus taki wan tori ook tu, oso tori, wan fu taki waka gi mi a tori. Want yu sabi CLO. Yu sabi Masra Sribento. O, a organisatie fu schuifkast Sribento. Hooghart. Ya, yu sabi a man dati. Ya, mi sabi en. Yes. Yu sabi a man bow wan project dape. CLO. CLO project. Project. Den man bow oso. Yu sabi toch na Esperanceweg dape. O ten den oso bow. Na pisten, mi o taigi, na pisten fu a 7 procent. Ah, un ben kan, dan ekonomi ben bigin e waka. Ya, ya. Yu e ferstan, na ten fu Fenesar Dyo. Juist. Mooi so. Man bow den oso dape, di sma di eigenlijk a ben kisi slecht den na oso. Ambtenaren. Ya toch? Dan a man kisi den oso dati. Ma now a probleem de, want a man meki bari now. A man feni taki a man go luku den oso. Èn den oso a busi. Na now fosi a go luku den. Now fosi. A go luku. O baka di a wiki. Di a wiki. O ya fa a ben sribi, dan di a wiki. Dan a go luku den. So den gi mi a tori. Iya. Dan a go luku. Dan leg uit taki yere, den sma san no go tan ini den oso of teki a oso. Dan a man o teki a oso baka gi tra sma. O ya. Yu e begrijp toch? Iya, wat een durviteit. Ma yere no, un fu a programma disi, un wani leg Sribento uit. Dati yere, bepaalde sma go tan dape, dati un sabi tu. Iya. Ma efu faya no de, stroom no de. Wakti, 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 wakti. Now you talking. Ya. Dus wakti. Binnenland e bari fu faya no de. Den e bari fu watra no de. Den e de a mindri foto. Ya, dichtbij, nu weer gevonden weg. Nu weer gevonden weg. Ya, ya. Pe ala sani. Dus dan ala tra proyekten, watra nanga faya, dan dape no abi. Dan heb je werkelijk geslapen. Hij heeft geslapen, want dan heb je werkelijk geslapen. Hij slaapt volgens mij tot nu toe. Te now a e sribi. Yu kan, yu sabi sma e napu toch, te yu napu. Sommige man e napu e sribi ya. Iya, staande sribi. Yu napu e sribi. Nee, staande sribi. Yu grabu toch. Iya, ma disi a sidon sribi te yu fadon. Dati. Dus a probleem dati disi. EBS no hari no wan kabel dape, want yu mus hari a lijn toch ini a project toch. Dus yu mus pai. Yu mus pai. Fu a transmissielijn. Yu mus pai fosi toch. Dat heb je niet betaald. Heb je niet betaald. En a ten dati a koers ben de anders. Ya toch. Want efu yu luku san a koers e taki tide na dei, a koers, arkiman, lukuman, dan a dyersi fa yu si den man taki over stabiliteit, a koers kren, wum. A go na loktu. Dan a koers go na loktu. Dus dati. Olieprijs taki pe yu poti. Ala den sani. Ala den sani. Dan na now yu o go taki over stroom nanga watra. Dus efu yu no yere no, efu yu go tan dape, faya no de, watra no de. Dan yu no o go tan toch. Nee. Ma yu leki voorzitter. Toch? Efu yu no go pai EBS, fa a sma kan aksi wan aansluiting? A no man toch. A no man toch. Nee toch. Want noti no de. Dus yu mus go du dati fosi, want mi e begrijp, dus ma leg un uit. Un fu a programma. En un informeer a tori a EBS. En yu no pai ete toch. Yu no pai noti noti. No, yu pai toch. Dan waterleiding srefi. Dus yu pai fosi toch. Solanga yu no pai, ya net. Den sma no kan pai. Dus, ma wakti. Dus watra probleem. Mama mindri foto. Ya no ben, want kerbaskriti e bari nownow. Ya man, gevaarlijk. Fa a waka? Unu ben kari kba, un ben taki. Dati a woensdag. Woensdag. Un ben leg uit fa bepaalde presi na bigi ston na watra. Ya, den presi, ya, Masia Kriti, ala den man dati so. Den san na binnenland toch? Binnenland. Na den skoro. Ya. Ya. En zo begrijpt u. Kalebas Kriki baya, dati ook tu fromu. Kerbas Kriki. Dati a den ingi fu unu dape. Iya, den ingi, den inheemse brada fu unu. Iya, fa a waka dape? Ook tu a pompu, mi yere a generator fu den man. Iya. 7 mun kba. 7 mun a broko. 7 mun a broko. Dus watra no de. Ma yere dya, arki dya, brada. A sani broko 7 mun. Meki un de eerlijk. Dus fa yu de dya, dan yu abi wan oso e yuru. Yu e yuru en gi sma, ma na yu oso. Yu ferstan toch? Dan 7 mun langa yu no e go teki yuru oso. Yu sa musu go. Yu sa musu go, dan yu mus si a situatie toch. Ya, efu sani e broko dape, yu no e repareer. Ya, yu mus repareer. Yu mus repareer. Gi mi tori. Dus san mi e begrijp, a tori fu a Kalebas Kriki. San mi e begrijp taki den man bel Driko, SWM ook tu. En a man leg uit san na a probleem, dati a man seni tu nyun masin go dape. Dan den man broko, tra man poti smeerolie ini a radiator, ala den tori dati, san a man e leg uit. Maar a man taki a o yepi den man. Ma unu fu a programma, wi e denki tra fasi. En san na a denki eigenlijk fu unu? Yere, fu leg a directeur uit fu SWM. Arki, mi no sabi efu a sabi a wortu dati, voortgangscontrole. Mi no sabi efu a sabi en. Oké. Voortgangscontrole wani taki te yu abi wan sani, yu de bezig nanga wan project, yu e du wan sani, moet je de vinger op de pols leggen fu luku fa a sani e go. Mi sabi fosi ten decentralisatie DND. Dan yu ben abi den man fu watra, yu ben abi den man fu stroom. Dan den man ben e detacheer wan man poti dape di ben de verantwoordelijk. En dan a man e koti wan termijn, dan a man e kon na foto, wan tra man e go. Wan man di de verantwoordelijk, want san mi yere, a e beschuldig den inheemse brada tak' den man e dringi sopi, den man e du dondon sani. We, efu a psa a wan leisi, ya, dan yu mus poti wan sma di de verantwoordelijk fu onderhoud nanga ala sani. Efu a tu dri man, yu e detacheer den man gwe dape, dan den man e go du a wroko. En dan den man e train man fu dape, di den man si tak' kan du a wroko, den man no e du dondon sani. Yu ferstan? Ma altijd yu mus abi wan man di de, di e teki a verantwoording fu sorgu tak' continuïteit de. Dus dati wani taki voortgangscontrole. Dus dati. Ya. Dus fa un arki a man, so a man leg uit, masra Gambo, dan ala den presi san na abi. So a o ben leg uit. Dus yu wani taigi mi taki ala den masin dape. Den broko tu. Den broko tu. Den sma broko den. Den sma broko den. Dus bigi ston klari. Dyumu klari. Alamala. Alamala. Ala den presi dape klari. Na Niente kapito. Dati na a situatie. Ya. God forbid, this is rubbish. A no kan. A no kan, disi na tin fowru beleid. Mete. Moi wefi toch. Moi wefi e sori moi. Verkiezing e kon, hè? Iya, dan den o seti. Den o seti kon. Den o lon go tyari. Iya, den o lon go. Lon go tyari poti. Maar den man fesi taki te yu e seti ekonomia ini a tori, a de long term. Dus lang termijn. Dati. Dati winsi tra mun mi drai luku so, dan mi sabi tak' a tori seti. Ma a no mus de so taki ibri yuru mi ati mus de a dyompo tak' disi kan psa. Yu sabi san mi e taki. Dus ook tu san mi e begrijp, masra Gambo, VPV e go na den mandir. A man go stichte onheil dape. San mi e begrijp. A man e tyari tweedracht. San a man e du baka anga pakket tori baka. Anga pakket den man e los ala probleem op. Ya no? Iya. Ma now a man tyari pakket go, a probleem kon moro bigi, mi e begrijp. We dan yere dya san e psa, arkiman, lukuman. Èn disi a no un e taki yara. Na koranti e taki en. Dus yu no kan go ini a mandir, dan yu e tyari pakket go, dan den meest draagkrachtige mensen, den man e kisi a beste deel fu a pakket. Dan san libi? A bronbron. Of a poti volk. Dus a poti volk, den man no e bribi no. Den man e bribi tu, ya. Den man no bribi sma. Tuurlijk, den man e bribi, tuurlijk. Den man bribi toch. Den man de ini a gemeente, den man de ini a geloof. Yu e ferstan, arkiman, lukuman. Dan can you imagine, God forbid, dus dan yu e discrimineer. Omdat yu o go na den man di abi a moni, yu e seti den man kon fu hari den portiwan. Leki te yu e hari sani kon na syoro. Mi e taigi yu. Ei, dati no kan. Yongu. Yu sabi toch. Dus a no bun fu yu libi so nanga sma. Soso fu win verkiezing. Mi e taigi yu. Ma VP no e ferstan tak' a sani disi no kan. Dan wan tra sani yere. Fa fu Wageningen? Wageningen. Want san mi begrijp, den man go dape, yu e bigin delegatie, man. Iya. Den man op pars georiënteerd so. Fu mi a heri Wageningen dape, ala den silo no. So den man silo no. Den silo. Silo. Den man pars en. Den man pars en. Iya, man. Iya. Want san na pars land un ben de. Volgens mi, yere. Iya, pars land, bedrigi land. Mi e taigi, èn san mi begrijp dape. San a sani o seti kon. Iya. Unu fu a programma disi. Wi e taki, wi e howpu dati Wageningen, den sma dape, den man kan feni wan sani, bedoel, a leisi kan seti dape gi den man. Iya, ma wakti. A man di mi e leisi, Mahespal Singh. A no a man nanga Gladde Aal, ex-minister fu LVV. Ben e seti wan tori a Nickerie nanga wan pelmolen. Dati mi sabi, ya. Is hij ook zoek geraakt of a tron a ksaba fabriek? Nee, sani e suku en toch. A parlementariër luku dape, senatoren. Masra Duke e suku en. Suku e luku dape. A opsporing. Ya, want a sani, noiti un yere wan sani moro. Noiti moro un yere wan sani fu en. Dus wi e howpu tak' disi daadwerkelijk sa kon bun gi den sma fu Wageningen, dati Wageningen kan herleef baka. Ma mi yere, san yu bo taki. Yu e begrijp. Verkiezing e kon. Iya. Dus winsi a sani drai kon miti 20. Even voor de verkiezing. Iya. Dan sani klari baka. Dan scatter. Den man no trobi nanga sani. Den man no trobi, verkiezing wini. Unu e howpu dati a sani go bun gi. Want yere dyaso. Pe na a leisi o go prani. Arkiman, lukuman, God forbid, yu no kan du a sani dati. Yu sabi toch, want wan moni ben allokeer toch fu a ethanolproject. Yu ferstan? Dan di den p'pa disi kon, dan den man sibi en go na wan sei, den scatter en. Yu sabi, èn na a gron dati den man gi masra Yuru na Staatsolie. Dus a wan, pe wan bigi ekonomia tori bo psa, yu sabi toch, dan yu scatter dati, yu pori en, dan yu Staatsolie o yuru a gron now. Ya no? Iya, Staatsolie o yuru a gron. Ya no? Iya, dati a man prani. Iya. So. We fu a ethanol no man gro. Dan un sa luku fu na a leisi. Laten we het hopen dat het goed wordt. Ma arkiman, lukuman, dan a meneer kon. Ya, meneer kon, ya. So. Iya. Ma wi o taki pikinso fu a verkeer. Ya, tuurlijk. Arkiman, lukuman, want tide mi meki wan sani mee. Wan man e rei wan Volkswagen bus, wan wit bus. Ya. A man, dus odi yu e gi, a man de na mi baka. Odi yu e gi wan sma voorrang fu kmoto uit wan benarde positie fu kon na tapu a pasi, a man de na yu baka e tutur nomo. A man haast. A man haast. So. Dan suma yu denki? Dan a man o hari mi in di mi go na wan sei fu a man psa. Dan san mi e si? Na wan bus di e vervoer sikisma, rolstoel. Fa yu e kari den bus dati? Den zorgvervoer. Zorgvervoer, ya. Iya. Dan mi rei na a man baka fu luku san na pulu fu a man, fa a man e rei. Dan tapu a rotonde Jagernath Lachmanstrati. Bijna wan aanrijding vind plaats. Want a man go een voor tapu a rotonde. Dati wi abi fremd gi a man. So. Yu e ferstan toch? Dus arkiman, lukuman, dati mi e bedoel nanga te wi e rei wagi tapu pasi, un no du leki te sma e si wan tapu liba. Yu sabi, un kan dok misi unsrefi, ma te tu oto misi densrefi na dede. Yu yere san psa Saramaka toch? Dus wees voorzichtig in het verkeer, wees een heer in het verkeer. Un tyari unsrefi na fasi. Èn tide a freida. Dati wani taki mi e begi unu, un ala den sma, a regering, un gwe ini a dungru kamra. Dati vooral. Dan un go stel unsrefi den gewetensvragen. A no verkiezingsvragen un go stel unsrefi dape. Dat niet. Gewetensvragen efu un e meen nanga a volk disi, want we zijn allemaal Surinamers. Èn un dya fu a programma, un lobi Sranan, want un a Srananman. Un lobi a bromki dyari. Èn no meki no wan sma no kon taigi yu tak' disi fesi lontu of dati fesi kron. Yu no mus lobi en, un alamala na wan Srananman. Ya, tu sortu sma nomo yu abi a grontapu. Takru libisma nanga bun libisma. A no de na ras of geloof. Nono. Dan mi e taigi un taki, limboliseer niet, dotsoneer niet. Tru syani na a gron, prani wan sani. Maak je economisch weerbaar. Èn dan yu e si taki yu e puru moi froktu, want dan wi e meki si moi tai a wiri nanga moi gronyan, gron, koro anga den sani dati. San na a winst san yu abi te yu tru syani na a gron. Dus je moet je economisch weerbaar maken. Na dati na a tori. Èn mi nen na Masra Dignity Gambo. Ya, Masra Gambo, na fosi mi tapu, mi abi taki nanga den Srananman baka. Dati Gambo leg un uit kba, oto e rij a fesi, yu e si sma e trowe prop vanuit a oto go na dorosei. A sani dati no kan. Yu na Srananman. Yu lobi kondre, dan yu no kan doti kondre. En nogmaals, mi o leg un uit. Ini Sranan, unu leki Srananman, un mu hori en krin. No wan tra sma no hori en krin gi unu, unsrefi. Dus nogmaals, no trowe doti tapu strati, dati unu mu du srefsrefi. Efu yu denki taki yere no, mi wani trowe, dan yu denki direct, ei, mi na Srananman, mi no kan du en. Hori yu kondre krin. Èn mi nen na Masra Wet. Mi taki un grantangi, dan te munde breki te 1 yuru, dan un de na a sani. Get up, stand up. Stand up for your right. 新春来，新